det lo lasi nelitum aphan nang chingki pinige alang litum nelitum APHLC tum hanang chingki nelitum hanang patini nang karju ko PC nelitum claim poma election high det lo te MP election high det lo te ko PC claim poma wa lam je lasi misen ne nang rab dun po memen de nang rab dun de po alam abang lo la tu ke pinia bang ke Pasal la non pinangan la non MP kili kaponang lelor tami pinangan awal parti namta la MP aprang loteng sampai tanah nang lelo pote la MP kili camping la son damping dan so apo hot kapre parti tingge kita ta la kice so tum non tanam tu fana jauh jelo la kadang glong pakai dan ke kacetha ka song onang la nang le tum kupusan se kecepai pon ang disal bang solam la kecepai pon nang ipu lo tante non elitum APHLC tum ke claim bomb non ningkan proxy so selo nelia bang ningkan ning ko rapli lo ke tem la 6 schedule ateng ke paragraph 1 paragraph 20 ateng ke tribal area pomatidi constitution ateng pen law ateng pen rat atum anda chini nang po ladak ke vote ke piji ta tribal atum aphan kilang ji ke rai ji tribal atum along le ke rai ji tribal a ke rai ji po aning ke hang atum hasi pinang po kusi la inglong arat ke do an karbi atum anta mathanang po ange jong si alang li tum matha etra APHLC hello ni tum hello la inglong arat alam ke kaning jever la potsi ni tum hanang pidun etlote la ke ni tum haide ji atima inglong arat sinon ma ke ong mu chot la ke thana lingta la ben hala thoy tu asuta hala tum je isi phansi BJP phansi pivet po ba Congress pan pivet po puga lidet ke hala tum da che thak jam ji ke la hala tum che thak jam ye po lage nili tum ka inglong rat jong si che thak jam ye det lo te lage nili tum highway po lage ili tum lo nili tum puga li ili tum inglong rat se highway po anke ili tum che pe jok un po antesa la non MP election along nang le chepati don bang haidat pate nang le ka bang long rahan ko pick claim ke cheng la ke thek lor lo ke autonomous state alam ke claim vek po la pen la 6 schedule ka pang tanga ka me claim vek po la pen jat a scheme tame inglong a khei la pen inglong a rat inglong along ri ke rai ji hala ke chetum nang ki thidun vet pen nang ki thidun waret pen nang pi thidun long le det ja phan ke la ke claim vek po la pen rat atuma phan employment mane kachori kachor lam aphan thu ke our side to get pi vek pola so kam sin tum claim ji la land development pin ni ke claim nang ji do ni li ar moheta pulo honglang so valley development project ni tum enpo langlok so valley development project ni tum enpo la pen ke halapu umpanai valley development project ta enpo la pen ke along ka prek son jong si kheti ke claim athai do amat si di do amat develop le det pena jok kheti claim un edet athai ke ni lu ka developer kheti ka pe claim ya phan claim vek po athema kitab along ta ke tok do sanskrit pen ta ke dok do la salam ke det jong si ke chirai pulon te kheti claim vek nang ji eme thang si claim vek nang ji la pen ke trade and commerce ke nam ke jor akam la an ke itum tribe atum si claim et nang ji lan si itum adet je rai unji la salam si der ke che rai unji aphan si ke nam ke jora na thu la pen ke kheti ke claim na thu ta ili tum ke claim un et je aphan si ne li tum claim vek po APHLC pen ne li hai det lo de antesa la non isona lam la non em mo sing ke chobo malang le MP rem te pate pothat em apuchi bang unji mas la bang ke hok lo chu ta la ke hai ake hai join to rong PR ni penta MP da claim bomb hota CM claim bomb un ke di apen ju Horen Singh beta MP claim bomb hota EM da claim bomb lo ke la si la Momor Singh tiso rem det sita la bang rem det lo te EM ke chi claim tu bomb po la ke thek lo ralam lo ta kopia department no de ke claim ya bang la leson ka prek la non arona ting pen ke do tik ke sita non ni li ka chini ke hala re-election kape do de det je paneli tum case pilo non 18 ar ni si case thurji pusi arjulo kalilo 18 ar ni pokali 87 number item 87 along sido non la bangsa 87 nang ke li ar no a number long nang ke li lote hala bangsa case thurpo
la re-election upon la council re-election upon council re-election na case ni tum hide lote Omar Singh kiso chachelo CM Tuliram Kado veta klorui po CS pamahat ala KKC koncung bang hedi KC nan dipanai pu lamdo alang ki gula son jala alang li non MP tu dun la alang ni sar sang la boy fis uwe kimi tu man tuwar ahin no si japon ro thang nan pi hui ke tuwar kopilo ga japo tuwar ahin no si uwe kimi han japon ro nan dipanai hala kahe no po bang alang li definition pita la kopi si kahe no po mala BJP long poisa chu endun chom da ke me pu ma mate chu endun de bang itum phan poisa pen nang ke pata credit aman inglong ara tum phan claim pe vere than pe vere dong ke me ma la le alang li paningi tha Panalang ya ko isi itu du thula hede panal la tungel ko dhana do kos tame ka bizan basi butoret basi basi butoret ko nan kana so jene bok do la ke CM ke claim nang dia bang lo ke di la ke alang lipan pupe de alo ason ga pre ke avilo alang lipan pupe de man haman ne kiduk hem ave pan pudamare chogima election ke hai he bang pan puvare te chogima la ke demokrasi teng beng alang li hello alang li CM is responsible la hello la responsible amonit pan pupe mathang bagbe election ta hai helang pan puvare ke la ke demokrasi aron ka lilo lage alle ta velo lage sir la government kan non be CS me implement la suk tak tu na ni tulin nilitum la ke United Opposition Forum Assam do la pen itu APHLC ta hadak a member lo la CAA puthak nilitum la ke oppose vek lo la ke pinita la si Assam bon ke dolo ilitum dak arjudun krai arjudun kailo amasi nilitum bani tum da son kapre ka kam dopi kamasi lai hu matha dun de det lo seta pini ha non nilitum ta damji ha do bokata bukajanta hada ke oppose bom lo la pen dak dan nilitum oppose ji la tuke aku nilitum tot from ben oppose pe pin seta la ke oppose la tuke CAA ke nilitum kroi kre la ke athema alang litum pulo siksidul area arlo ke la akam avedeji pulo seta amonit ha Bihar jong si Bangladesh amonit Indian ceplang det lote kupulo ko pang tek po lang pa nang luji ke alang li hadak le do wer be ji kente la penilitum karbiang long lo 1,60,000 do pugente NRC lo men ka ve halatum ke ake ong ke Bangladesh pen kente di ange halatum phanta non CAA lote Indian amonit pa ceplang et lo ke atumi si pa ceplang lap lo ange ladak nang dudun kok bom lote alang litum ration card long to et lo ration card ke lage voting right ke long ya fansi ration card Kipi kente ai voting right pidet lo te non dak kar bongali tum si majority po ke dakho kar biang long vir det po kente non ta vir tang lo he kar de athima kar biang long ba tribal area pu kivir vedet te tribal tum loksi ke ong in nei seta 51% bang pharo molokong bang pen bang phokebra isi donang ji non ke bang phokebra isi vedet po kente la pupulote ini tum kivir lo la posi la CAA ke ni tum kroi dundi laki India dang ta pawedet nangi sasa ratu mila ESDC mai pu hedi condukan ta bangala kamsung singbai dan muti alang le bidiang do kining sin putan te langsung CCA bake karbing long ke palu be 6 dul ke pula suk ta pana hong dil ba la ke tok lo ti la so lam bang ke seta praktikal bang klem unji mala la hello alam bang ke non ninge ki un in bang in Bangladesh amunit na CAA ve pin na lut jam tang det lo la pen la tum election na ta ki thur thu bom lo council long ta deputy chairman na ta ki man thu lo ande mo CAA pin chong thu det non CAA pin chong thu det lo te un jilang ma la ka un elo la ke tum phana pilu chot lo na pa chok bai chot lo la ke